Honna tang nipi 21 ni i lungngaih dingin ah Lai Siangtho masa Joshua a lian 24 sung, Lai Siangtho nihna Ephesian a lian 5na le Johan a lian 6 a neu 60 pan 69na sung ahi hi. Lai Siangtho masa sungah i lungngaih dingin Joshua in Israel mi makaite, upate, thuneite a vekin kaikhawmin thudotna nei hi. Topa na sem ding maw, ahih kei leh pasian dangte na sem ding maw cih dottelna nei hi. Kei le ka innkuanpihte in ahih leh bel Topa na ka sem tawntung ding uh hi. No e, Topa na sem ding uh hiam cih ciangin Topa pen kote Pasian ahi hi. Amah na ka sem mah ding uh hi. Topa in ah sila dinmun panin ah Egypt gam a ka om laitakun hong lakhia in, tu-in kote a suakta ka hi uh hi. Topa tungah ka lungdam uh, mangngilh lo hi ung. Topa hong lamlahnate, Topa hong kepnate, Topa diknate, Topa hoihnate mangngilh peuhmah lo hi ung. Topa na sem ding hi ung ci-in ah Joshua kiangah hong pulak uh hi. Hih dungzui-in Joshua in ah amaute i tetti dingin ah suang phut hi. Note in ah Topa nungzui ding, pasian dangte ahih leh zui lo ding. Tulaitak na omna uh Amorite gam pasiante khawng zui kha lo ding, um kha lo ding, bia kha lo ding. Tua dingin ah note in ah na kiciamna uh ahih kei leh na tetti dingin hih suang phut ni ci-in ah suang na phut uh hi. Tua dungzui-in hong paito in ah, hong kalsuan to in ah Topa na sem in ah Israel mite hong nungta uh hi. Ahi zongin ah Thukhente laibu sung i et ciangin Topa mai-ah khukdin a thu ngen nung, muangmah nung, Topa na sem nung a ci mite, Joshua mai-ah a kiciam mite Topa nusia uh hi. Topa nusia in ah pasian dangte zong uh hi. Dawi biakna, kau biaknate lamah tai uh hi. Pasian man taktak, Pasian khat bek nusia in ah amau bawltawm pasiante ah hong pai mawk uh hi. Tuni Joshua in ah hih Israel mite lungsim kip loh lam thei ahih manin ah limtakin ah a dot ahi hi. Mipi khempeuh, thunei khempeuh, ulian khempeuhte mai-ah Topa na na sem ding uh hiam ci-in ah a dotna a khiatna om hi. Note in ah Topa na na sep ding uh leh Topa pen a siangtho hi a, Topa pen a haza Pasian ahi hi. A zenzen in Topa na na sep kei uh a, Topa deihna bang na tat kei uh leh Topa na note hong susia ding hi. Joshua i thugenna mah bangin Topa nung a zuih loh ciangin, Topa na a sep loh ciangin Israel mite hong puk uh hi, sutsiatna thuak uh hi. Lai Siangtho ni-in ah Ephesian a lian 5 sungah en lehang, a neu 30 panin ah 37. Hih sung tengah bang mu hiam cih leh pawlpi in ah Topa i nuai-ah om mah bangin zi le tate in zong pasalte khut nuai-ah om ding. Khat le khat Khristu itna hangin, Khristu zahtakna hangin kithuman ding i mu thei hi. Pasalte aw, na zite it un. Numeite aw, na pasalte uh it un. Hih thuhilhnate Khristiante a dingin nak manphat mahmah hi. Ephesiante a bek ding hi lo in ah, ei Khristiante a dingin tuni in ah numei pawlkhatte a pasalte uh simmawh hi. Tuni Lai Siangtho en kik lehang, Paul in ah, numeite aw, na pasalte i ukna nuai-ah, na pasalte makaihna nuai-ah nungta un, om un, ci hi. Pasalte aw, na zite uh no pumpi na it bang un ah it un. No pumpi in ah an duh gilkial in a om ciangin na dip bang un, na kipiak bang un, na gilvah nading un ah na hih bang un na zi na tate uh zong pumpi khat na hih un, sa khat na hih manin ah dawn un, kem un, khoi un ci. Tuni hih Paul in ah Ephesian-te kiangah a laikhak pen ei Khristiante nuntakna, a diakin innkuan sung nuntakna lim hong lak hi. Koici nuntak ding, koici kalsuan ding, Khristian ngeina tawh, Khristian gamtat hoihna tawh i paidan ding. Pasal in pasal dinmun thei a, zite in zi dinmun thei a, tate in ta dinmun thei a i nuntak ding. Khat le khat kizahtak ding, khat le khat ki-et ding, khat le khat i kimuan ding, khat le khat kihuh ding pen hong lak mahmah hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah pasal in ah a zite beel dingin a nu a pa nusia ding hi ci-in ah a gen mah bangin, pasal in ah a zi, a tate a beel dingin na khempeuh pen a nuat nusia hi ci. Ei khangluite ahih leh numeite in ah, ei Zomite in ahih leh numeite in ah nu le pa nusia in ah pasal beel hi. Israel mite ahih leh a nu a pa nusia in ah pasalte in a zi, a tate uh beel hi. I kibat lo lai. Ahi zongin ah a thupi pen ah kipumkhat dingin ah nu le pa sangin, sanggam u le naute sangin hih zi le ta Pasian guatte don ding, pi muh ding. Pawlkhatte in ah nu le pate thudon lo liangin ah a zi a tate lungkimsak zo lo liang hong hi. Tuate zong i kidop ding. Nung et lua, nung van lua cihte ei Zomi sungah zong tampi tak i mu thei hi. Tuate in innkuan sung nu le pa kikalah kitotna piangsak hi. A kilawm a kituak khat cianga it siam ding kisam hi. Nu le pate it ding hi mah hi, don ding hi mah hi. Ahi zongin ah zite tate lungkim loh zah dongin ah i don leh tua pen i kingaihsut dingin ah tuni Lai Siangtho in ah thakin ah hong phawksak hi. Lungdamna Lai Siangtho en le hang, Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu Capernaum khua-ah Pasian thu hilh a om laitakin ah thupiangte tuni in i mu thei hi. Tua thupiangte in ah bang hiam cih leh Topa Jesu in kei kiangah Pa i phal lohte sim loh kuamah hong pai thei lo ding hi. Pa i phal loh, Pa i hilh lohte buang. Cihnopna, Topa Jesu pen amah Pasian hi a kici nuam hi a, pawlkhatte in ah Pasian a mu lo hi. Gam uk dingin ah ngaihsun uh ahih manin a diakdiakin na lamdang tuamtuamte a lak khit ciangin Topa Jesu tungah um in ah kumpi nangawn a pia nuam in ah a ngaihsun uh ahi hi. A ut uh ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah ama hihna man taktak hong gen hi. A diakdiakin ah a nungzuite kiangah ama i pumpi ka sa a ne a, ka si a dawn lote nuntakna ngah lo ding hi cih bangin ah hong gen ciangin mi tampi takin ah hih thuman sang zo lo hi. Topa Jesu pen thugen siam bek tham lo in ah a cih bang a kammal tungah a citak pa ahih manin ama kammal gen khitte khel lo hi. A nungzuite 12te nangawn no e leh na paikhia nuam lai uh hiam? Na paikhia nuam uh leh paikhia un, ken ka gente kip hi. Peter in ah Topa Jesu kiang bang ci? Topa aw, nang kiang lo kua kiangah pai ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna kammal a neipa na hi hi. Nang pen Pasian Tapa Siangtho na hih lam uh ka thei khin uh hi, ci hi. Hih bangin ah Peter in ah hong gen theihna Topa Jesu tungah itna hang ahi hi. Itna le muanna in ah kinusiat loh nadingin ah thusim ahi hi. Itna muanna om nawn loh ciangin i zuihpa ahih kei leh i deihpa pen kinusia thei hi, kitaisan thei hi. Ahi zong Peter in ah Topa Jesu it ahih manin muang hi. Muang ahih manin ah ama cih bangbang um hi. Topa Jesu in ah amau i sia, amau i lamlakpa ahihna teltakin thei ahih man, nang in ah Pasian Tapa taktak na hih lam ka thei uh hi. Nang kiang lo a koi pai ding ka hiam? Nuntakna a pia theipa, nuntakna a neipa. Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, ka kammalte in ah nuntakna le Kha Siangtho. My words are spirit and life ci. Nuntakna le Kha Siangtho le nuntakna. Nuntakna bulpipa Topa Pasian, vantung a om Pa Pasian kiang pana hong pai kammalte Topa Jesu in ah a gen hi a. Kha Siangtho i huhna panpihna, Kha Siangtho i lamlahna tawh Topa Jesu in ah na khempeuh a sem ahi. Tua ahih manin ah Tothum Pasian khat Topa Jesu in ah ahihna hong lak hi ci leng zong hi thei. Pasian in ah khat bek ahih lam, Pa Pasian tawh, Tapa Jesu tawh, Kha Siangtho tawh a kizopnate uh, a kipelh lohnate uh hong lak hi. Tua in ah eite Pasian i upkhialh loh nading, Pasian pen hih thumte khat ahi. Pawlkhatte in Pasian thum hi lo hi. Pasian thum pen kici thei lo. Pasian khat bek ahi hi. Tothum Pasian khat ahi hi. Tua ahih manin ah Tapa Jesu in ah Pa Pasian itna mite tung lak a, Kha Siangtho in ah Tapa Jesu itna, Tapa Jesu i hehpihna, Tapa Jesu i hong hehnepnate eite tungah hong lak ahi. Tua ahih manin ah hih Pasian in ah eite hong kempa, nuntakna hong piapa, nuntakna, tawntung nuntakna nangawn hong pia ding ahi. Hih leitung nuntakna i ngahna pen Pasian hong piak ahi. Bek tham le i nuntak sunga thuphate zong Pasian hehpihnate ahi. I sih ciangin zong Pasian kiangah a pai kik ding hi. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho i zak, Lungdamna Lai Siangtho sungah Siangtho pumpi tawh kisai Topa Jesu in hong pulak, hong gen ciangin mi tampi takin um zo loin, sang zo loin nusia uh hi. Tuni tuhun mahmah zong Topa Jesu i si le sa a sang nuam lo, om zo lo tampi tak om hi. Topa Jesu gente in ahih leh a lai hawl ci om lo hi. Amah Pasian dan a sang ding maw, ahih kei leh a kineih zawkhiam a sang ding maw, nam nih bek ahi. Topa Jesu in ahih leh Pasian ahih manin ama gente a kip ahi. A kineih hi lo ahih manin, Pharisee-te, thuhilhsiate dan hi lo ahih manin ah, mite deihdan in ah Topa Jesu gamta lo hi. Ama i piaknop thu, ama i gennop thu hangtak le mantakin ah gen hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah thuman ahi hi. Topa Jesu in ah lampi ahi hi. Topa Jesu in ah nuntakna ahi hi ci-in ah amah mah in ah hong genna thu eite in ah i phawk kik ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu i si le sa in ah eite nuntakna hong pia bek tham lo in ah, eite a tawntung in ah i nuntak theih nadingin, vantungah i sih ciangin ah a ngah ding bek hi lo, hih leitung mahmah Topa Jesu i hehpihna, Topa Jesu i itna, Topa Jesu i hong lamlaknate a ngah theite ahi hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu si le sa a sang ngamte, a sang zote, kilawm kituak takin ah, kiniamkhiat takin ah i sang theih nadingin ah eite in ah i hanciam ding ahi hi. Mawhna khialhna tawh kipelhin, siangtho takin Topa itna tawh, Topa zahtakna tawh, Topa lunggulhna tawh a sang zo mite i hih nadingin Topa Pasian thupha hong pia ta hen.